Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар сіздерме? Флэш әнде менің қасымда бүгін Дейли мен Еңлік. Әне Еңлік. Хелло, достар, бәріне сәлем. Сенде мен Дейли және менің аккаунтым көп түсіндірген, сөй қымбатты бәді. Сразу ма? Өзінің аккаунтым басында. Эмоция бар, достар, ты че? Ой, бай. Что-то ем конгасында эмоцияң ойнамай қалады сияқты ғой деймін да. Достар, короче, бүгінгі акуламын. Біздер, короче, бүгінгі видеода осы үшеуміз бірге қазір КБ-ға барып, пистолетпен ғана топпыр алуға тырысатын боламыз, достар. Сіздерге видео ұнайды деген ойдамын. Ал енді кеттік біз бастайық. Опа, бізде ең көп простой емес. Ана жоғары жағында ұшып жүрді. Самолеттан біледі. Так, қайда түсеміз? Примерно ең көп қарасам пик деп тұр ғой, короче. Е, қайдан біліп қойдың? Ой, қай жақ болсын. Е, қайда кеттің? Қайрың бе? Достар секіндер. А, Бека, сен секіресің ба? Жоқ, менде емес қой, ботаймын, сен ғой секіретін. А, менде кім болды секіретін? Е, достар, бастар басасын дейдің қазыны қуады. Пик, тама? Кстати, новый пик қалай сендерге? Маған вообще ұнаған жоқ шынды не? Баяғы сол, баяғы пик тұрсып. Баяғы пик тұрсып пе, да? Мен оның етін кезде 2017-те. Так, 2017-те қандай пик еді ол жерде? Эй, ну... Мені ұрғатырын аяқта жеге. Эй, мен ғой сен ұрғатқан. Шошып кетті ғой сен түскен кезде, ей ма, қасыма. Пистолет қайда? Ей ма. Түсінбей атын бір ұрғатынан ұрғатқан. Да, у меня постоянно проблема на проблема. Хордан хораға кірей берем, кірей берем. Басталар бастамаса пистолет жоқ. Э, ана жерде 2-3 адам түсті бізге қарсы. Қазір көтімізді айырады, десе жоқ, пистолет таппасақ дедік. Ема, достар, пистолет жоқ. Биылдыққа дым жоқ сияқты ғой. Так. Кете. Мында болмаса. Бұнда да жоқ қой, ема. Төменге түсіп көреміз, а? Пикте, пикте андай жақсы-жақсы автоматтар жатады да басын, оның көбісі атысатын болған соң. Ей, бұнда пистолет тастамаған сияқты ғой, походу. Ей, қылмаш, ондай қарамайды. Қарайды. Қарайды. Ей, мына бәрі қарсы жүгір жүрген, екі адам жүгір жүр. Мен әлі не таппадым. Қолмен ұрамыз, а, не істейміз енді? Ей, Ершат, сен қасында адам жүр, шаги-шаги. Рядом, сен қасында адам. Ойла. Добро пожаловать в бойцовский клуб по вам. Кератор? Первое правило клуба. Не упоминать о бойцовском клубе. Не Симс? А-а-а! Кератор! Сюда отвод! Пойдите, забыл пойти, забыл пойти. Опа, тохта, тохта, мда. Ой, я... Кератор. Кератор, тохта, тохта, забыл пойти. Забыл, забыл, ор! Ай, мне книга тебе, отр! Орсай! Все, құлатты, құлатты! Ема, егіліп жалып кетті құлатты! Пистолет қайда? Чмошник, на! На, ека, досы келеді нан! Пистолет жоқ, қаш! Аптечке жеу ойын! Қаш, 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 қаш! Е, бір шет кетті қолып же! Келді, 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 келді! Е, йо, ой! Қаш, қаш, қаш! Біреу атып атыр! Мен алдында біреу жүр! Алдында тұрадым! А, мында оны біреу қолап кетті, ол мені қолап кетті, короче, түсініксіз нәрсе болып кетті мында, достар. Еңкө уже қашып кеткен ғой, ема. Кидал. Е, өлгендер уже қайттан тіріліп жатыр мында. Есі че, Узида бізде пистолет, ұмыт кетпеңдер. Так. А, да? Кидал, кидал, лақтып кеткен ғой. Қаш, қаш, қаш. Бізде автомат, а, пистолет вообще жоқ. Қашпайсың ба? Қашты батырым ғой мағадам бері. Бұл челлендж пистолетпен тобайдың емес, картадан пистолет табу, достар. Иә, достар, челлендж біз өзгерді біздің қазір, бізге қазір пистолет табу керек болып отыр ғой бірінші жерде. Алдында адам жүр. Магазинде сатылмай ма не? Алдында адам жүр. Қашпайсың. Ол деймін, магазинде адам сатылмайды ғой пистолет. Ешкімге магазинде пистолет керек емес, оны істеп тұр. Опа, все, достар, қуаттым. Нау, бұнада да автомат жоқ қой? Нау, не істеп жүр өзі? Достар, бір ойланып жүр ма, бірден істеп жүр қой, нау? Так, магазиннен алмай. Е, ма, нау, екеу бір жаққа қашып кетті өш. Канаткімен отырып кете қойыпты қой, нау? Канатпен түсіп кеттім мен. Капец. Бас істейді, достар, бізде. Алдында, қазір бөй, құтып алсайын да, хоп, еді. Құтып алсайын да, онда бас істемейді, достар.
Енко таптың ба пистолет? Жоқ. Достар, мынау не пәле? Бір картада, дәу картада бір пистолет жоқ деген. Өз екі адамды кулакпен өлтірдім. Не деген бассыздық та? Мен сумкама аптечкаға толып кетті. Аптечкадан. Реально кулакпен тобайтын болатын сияқты мынау. Қазір достар, походу автоматсыз топ қаламыз, походу. Тимур алып керек еді. Ма, достар, қате болды. Машинамен қағамыз ау деймін. О, қасқа Тимур да жоқ қой менде. Солға Тимур алып. Сенде целым жоқ екен ғой. Мен типа қоспадым деп ойлап отырмын ғой. Ма, достар, не істейміз енді? Достар, домалақ бастар, походу все отмена челлендж. Қолымызға түскеннен ұрайын деп тұрып қойған. Каса алу керек, каса алу керек хотя бы. Касамен басынан бір ұрсаң құлайды ғой. Сковородкамен екі рет ұру керек емес пе, чтобы құлату үшін? Касамен бір рет ұрсаң жетеді. Мама, мен де адам. Ей, пистолетпен деп келесіз ба? Пистолет жоқ қой сол. Биылдыққа пистолет бұйырмаған бізге. Мұрат Абылдың өлеңін осы керек қой мында? Мерри Крисмас туралы. Қолмен айырамыз. Қолмен айырамыз. Так, достар, енді вообще көріп тұрғандарыңызды, біз өзі картаны почти что айналып шықтық барлық жерін. Бір пистолет жоқ, прикиньте, походу пистолеттерді алып тастаған ау деймін. Че за фигня? Түскен кезде ана бір андай прибор заттармен түсетін зат бар еді ғой, короче, бір навыкпен түсетін. Сол жерде пистолет беретін еді. Өлеміз ба, может, сосын возрождение шақырамыз, сол кезде пистолетпен шығамыз ғой. Глокпен вроде шығады. Солай істеп көреміз. Мен тек лечащий пистолет дегенді таптым. Типа. И то магазин. А! Лечащий пистолетті алуға болады екен ғой, айтпақшы, ей, магазинге кір. Лечащий пистолет. Онымен өлтіруге бола ма? Иә да. Онымен өлтіруге бола ма, сол вопрос. Нет, противниктерге, противниктерге ататын болсаң өлтіруге болады, қателеспесем. Жүгіріп жүріп атасың. Аптекан. Так, катализатор дейді, сундук стен, 4 стены дейді. Ема, крепко стены плюс 200, навык кента дейді. Ема, достар, не қосып саған мында? Ойбай! Қаз аты көремен. Зона! Атуға болады екен. Эй, мынау сразу 100 болып кетті ғой. Мынау сразу 100 болып кетті. Зонада не істейтінін білесіңдер ма? Зонада білемін мен не істейтінін. Білмесін деп қашың, астында адам жүр. Алдымда адам барда, бірақ короче менде лечащий пистолет сразу андай зат болып қалады екен. 100-ге толып кетеді екен де ата алмай қалады екен. Алдымда адам, мен мысалы қанатпен кетіп баратын, не істеймін? Жеге болғанда. Жеге болғанда бізде бұнда енко да бар. Жеге. Мен уже андай. Үйреніп кеттің ба? Жеге болды. Үйреніп қалдық қой. Енко сенің алдыңда бір адам кетіп баратыр. Тағы бір адам. Алдымда адам. Адам. Екеуін де атуға болады. Қазір күт. Мен стенам қайсысында тұр, мен стенам таппай отырмын. Ай, мына қалай түседі? Та, все түсін. Екі қапталымыз адам. Иә, менде лечащий пистолет бар. Сонымен бір рет басын атсам құлатуға болады. Ей, алдымда адам. А? Все, құлаттым, не ба, достар? Бір атым лечащий пистолетпен құлатып тастағансың ғой. Капец. Қайда? Автомат бер бізге. Пистолет. Ойбай, екі карек алып алған. Ей, мында кел, G18 бар мында. Ема, бірінші пистолет. Адам, все. Вот и все. Ема, достар, біздің бірінші автомат. Сіз келмесіндер, мен қазір. Все, баратырмын. Все, баратырмын. Жақында кел. Мылтық алып, лақта салайын ба? Мылтық алма, менде пистолет бар. Ана, мен затымды алмайды, екі адам мында. Тез сіз келесіңдер ма, не қыласыңдар? Келдім. Міне, мен мында. Басына өлтірдім мен. Мен оғым бітіп қалды. Давай. 15 оғыдым. Ана, құлаттым соны. Екіншісі бар, тоқта. Тоқтай тұр, мында пистолеттің ол жоқ па не? Ема. Таптың пистолет, есіп таптың. Все, өлтір. Оншы оғы. Бәле, менде мына жерде пистолеттің оқтары жоқ қой. Бәле, достар. Екінші адам қайда жағы? Қашып кетті ол, походу. Мен досын құлаттым ғой, қашып кетті. Менде бір адам бар. Сенде бір адам ба, қазір барамыз. Пистолеттің оғы жоқ менде. Не істеймін мен? Сол 12 оқ бар тек. Ема, достар. Мына қалай қолданады? Сундук түсіне деген ема, достар, қалай қолданатынын да білмеймін. Оружие алып кете береді ше. Алып жүре беремін, бірақ. Автоподбор өшіріп қойдым мен, чтобы алынбас үшін. Алдымыз адам, сенің артында. Кел, жүгіріп бара тұр. Өлтіріп бере ғой. Өлтірме. Көз алдымда біреу жүгіріп бара тұр. Ат бека. Менде ататын жоқ қой, отаймын мына. Айттым. Төрт оқ. Төрт оқпен қа басына қадам алсам білмеймін. Мә, достар, не істейміз мында?
В общем, лох бытты, барып, катанами ғырамыз. Куала! Бірей оны. Эй, күт! Жигарме олай! Ордым, ана, хыпсаз алт, өлтірін. Қай жерде? Өлтір, хыпсаз. Міне. Атыватыр мұғана, 17 хыпсаз. Все, хорош! Ема, достар. Қуалап жүр өлтіріп тұсадық ба? Патрон қайда? Тым жоқ, қоштым. Патрон жоқ. Ема, достар, Юсіп бар екен, ауыстырып алайын. 12 оғы бар екен, Юсіптің ауыстырып алайын. Прикиньте, ема, оғы алу үшін Юсіпке ауыстырып отқансың. Ей, атыватыр. Басына бердім, все, өлтірдім. А, молодец. Білдім, бұда да жоқ патрон. Не істейміз? Бүгіндікке дым жоқ қой. Бүгіндікке дым жоқ, достар, реально. Капец. Адам, кет. 2000 монеталар, не істеу ол? Тар пистолеттің оғы түспей ма, 2000 монеталар. Опа, 24 оғы пистолет. Опа, пистолет оғын тау алдым, 12 оғы тағы. Все, достар, қазір алына барамыз. Хоппа, хайлайт. Айрай, маған берш. Ой, нау, тиме атыру. Былай кетш. Опа, достар, есі өлтіртса да, бізде дейлін өлтірт. Бұда патрон жоқ. Патрон жоқ бұда. Бәлін, достар, өшім, ешқандай патрон бермейді бізге. Мұнда отыра тұрамыз ау, походу. Машин мен жоқ пағым. Мұнда отырамыз ау. Енко, тоқта, былай кет. Эй, мына жақта да бір адам. Ұшыр бәк кетесің. Дәйлі, тағы бір адам. Мына. Эй, атында мен атын. Басына кезім. Көмектесің маған, көмектесің. Кас, баратын бар. Өзіме еріш. А, өзім бұл. Өзіме еріп. Давай, Енко. Анау, білен, мен патрон бітті. Мен, біз қаптанамен, пышақтасы отық намен. Сио, қарыш. Достар, соңыз қалды, соңыз. Давай, Енко. Ай, молодец! Все, достар! Easy challenge болды, бірақ, достар, башаның барлығы біз чисті кулаққан жүрдік десек деп ат, соңына қарай таптық, қой пистолет деген нәрсе. Free Fire татау қиын болып кеткен ба, осы табу. Е, ма, достар. Так, бізде менде 5 кел, Дейлинда 4 кел, Енкода 3 кел, 5-4-3 болып тұрғы екеміз әдемілі. Все, достар, енді біз топ бір алалдық, келесте қандай топ бір алайық, комментарий жасып кетіңіздер, сіздермен болған мен Флайс, менің қасында Енко мен Дейлин. Давайте. Давайте. Пока-пока.